Co to było? No to siema. Ja jestem Niklaus. A to... No nie wiem, czemu się nie wczytało. A to jest Far Cry. Kolejna część na żywo na Twitchu. Twitch TV Niklaus. Niklaus Pieron na Instagramie. Instagram. Jeszcze raz powiem. Instagram, jak Kaszpirowski. Dobrze, grajmy. Bawmy się. Uran, tak. Wiem, bo sam zbierałem. Shit. Las z trigenami w nocy to jest ogółem... Nie lubię tych misji. To jest mało powiedziane. Trzymaj się, AK. Dobra, Jack, słuchaj. Niedaleko ciebie jest mały obóz. Tutejszy dowódca ma specjalne gogle z noktowizorem. Będziesz ich potrzebował, żeby przejść przez regulator. O Jezu, nie. No nie regulator. Nie, w ogóle nie wiem, o co chodzi, ale źle to brzmi. Widzisz coś? Kurwa. Nie. Kule z twoim imieniem. Zajebałem sprawę. Mam tu kulę z twoim imieniem. Co on, kaleka, że ma kulę? Zabiję cię. Co to było? Ile tych łódek tam płynie? Te liście są takie wybiórcze. Czasem przez nie przełazi pocisk. Czasem nie. Jak im się zachce. No i powiem wam ładnie tę sytuację wyjaśniłem, wydaje mi się całkiem. Całkiem koszer. No nie. Nie powiem brzydko. Chory człowiek. Ty, w koszuli! A to ja nie, jak ja nie w koszuli. Rozerwę. W porządku? Jason! Oh my gosh! Is it really Jason? Witam i pozdrawiam. And 85PL. Subscribing for 11 months in a row. O Jezus, nie wytrzymie, rozerwie mnie. Dzięki, Jason. Ej, pojawia się realna szansa na te 200 subów na nowo. Może byś... Kurde, fajnie by było. Może się uda w końcu zaś. Bo taka bieda subowa, koledzy mnie palcami wytykają. Ja przychodzę na streama do kogoś, a on na mnie palcem i... He, ty... I mówi tak. Ty nigdy kobiety nie miałeś. Za niego! Idę po chłopaków! Co to powiedział? Kamień? Potrzebujemy wsparcia! Jak ty nigdy kobiety nie miałeś. To jest! A po co im wsparcie, jak my sobie sami świetnie radzimy?
nie. Trzymaj się, Jose Antonio. Wszystkiego dobrego, dzięki za słupka. A, wydupiłem broń z tłumikiem. No to był dobry mu manewr. Kycu mnie hostuje. A, panie Piotrze, dziękuję. Sito! Nic nie będę... Kurwa, jego mać. Dzięki bardzo, Kycu, i witam wszystkich kyców. Kuców. Patrzcie, co my tu gramy. Farcry. Co to było? Sito. Nic ogółem nie będę ssał. Zajmę się tym. Ktoś się zajął. Hello, Yama. Yama, ja na przykład Yama widziałem, że ty mnie obserwujesz na Instagramie, Wal się, kole. że ty mi lajkujesz zdjęcia i ja taką postawę szanuję. I jakby tak wszyscy mieli, ja bym był instagramowym milordem. Potentatem instagramowym. I ja Kycu też, to prawda. I Kycu też, i ja Kyca też lajkuję i też widziałem, jak sobie na rowerku jeździł i w ogóle. A, tak trzeba. Pszt. Siema, Gargulc. Zawsze piszę całe te. Spoko. A jak nie mam Insta? Założyć! Ja też nie miałem. Miałem opory, założyłem i mi się kurde podoba. Fajne to jest, mnie się to podoba. Na pewno lepszy od Facebooka, bo Facebook to wiadomo. Lajkować można laski robiące fotki na siłowni, a nie jakiś kolesi. Kolego! No... Ręka mnie swędzi, żeby ci nie jakiś kolesi, tylko Niklausa, wspaniałego, młodego człowieka. Ja wrzucam bardzo ładne zdjęcia na Instagrama. Za każdym... I tam nie ma zdjęć przypadkowych, jakichś takich z dupy, że by tu sobie zrobię zdjęcie. U mnie za każdym zdjęciem kryje się historia jakaś. I one o czymś opowiada. Musisz dalej iść tą drogą przez... Także trochę Umieściłem szacunku. znacznik w twoim GPS-ie. Nie możesz zabłądzić, ale uważaj. Pełno tam patroli z powodu ucieczki trigenów. Masz fazę nowej zabawki. Sam, że się z faza. Masz fotki z siłowni. Ale ja nie chodzę na siłownię, to jak mam mieć fotki z siłowni? Mogę sobie zrobić zdjęcie, jak rano ćwiczę w domu. Jak robię planka. Taki filmik nagrać, minutowy. Bo więcej nie wytrzymię. Nie schowasz się. Przecież ja się nie chowam. To było chowanie. Ja tyle zapracowałem na tyle followersów, Mikołaj parę dni ma prawie tyle, ile ja. Kurde, sorry. To nie jest moja wina, że ja jestem taki ładny i fotogeniczny, no. I że... no. Nie no, ja nie wiem, jak do tego doszło, no nie wiem. Serio.
Ja ci zrobię, Patty, kurs, jak się robi ogółem zdjęcia, które opowiadają historię. Jezus Maria! Jaki granat? No nieźle. Tam jest! To psychiczni ludzie. No. Nie wyczynię. No jeszcze z czołgu do mnie strzelcie, no. Do pyrdle. Jak mówią Czesi. Do pyrdle. To jest szpatne. Mam cię! Urr. Widzę cię! Idziesz w piach! No chyba nie. Gdzie jest ten geniusz? Nie ma go. Jakieś... O Jezus. Nie widzę sensu zakładania Insta, jak nie robię sobie zdjęć. No to znajdź ten sens. Nie trzeba sobie robić zdjęcia, żeby oglądać inne. To jest jakaś w ogóle pokrętna logika zawijasta. Powiedziałbym, że prawie kobieca. Znaczy, kobieca i logika to nie może jednocześnie w parze ze sobą, nie? Współgrać. Można jedzenia, przyrodzie, zwierzątkom, kurde, architekturze. Można, wszystko można fotografować. Możesz cały świat fotografować. Możesz uchwycać piękno każdego aspektu świata. Widzicie, jak to ładnie powiedziałem? No. Ja tam dupy obserwuję. Znaczy, no jak ktoś chce, to można też dupy obserwować. Najlepsze, jak żeśmy z Darią wrzucili te zdjęcia, jak wdupiamy kuksu, zupkę z rondli. I mnie polajkował mnie jakiś profil zdrowego żywienia, co ma 10 000 obserwujących. Jakieś takie śmieszne się tam dzieją sprawy.
Siema Patrycho. Motywujący do życia. A mnie tam jakieś streamerki amerykańskie w ogóle, co w życiu nigdy nie słyszałem. Wdepczę cię w ziemię! Ale to ponoć częsta praktyka. A common practice. A. Niósł chleb i umarł. Aż na PW zdjęcia będziesz dostawał? Co ty gadasz? O kurwa. Do zniszczenia regulatora będziemy musieli wygenerować skok ciśnienia wstecznego przepływu. Najpierw musisz znaleźć Foremana i przejrzeć plany. To pozwoli ci ustalić krytyczne miejsca ich infrastruktury. Pawilon. Jest! Ja, alles gut. Bei mir alles gut. Gdzie on jest? Jaka nazwa Insta? Jest komenda wykrzyknik Instagram. Tam masz odnośnik. Nie musisz nic kurde samemu szukać. Już jesteś martwy. Nieprawda, nie jestem A masz. martwy wcale. Po co kłamać? Stój! Co się stało? Znalazłem! Aż już zaobserwuję. Very good decision. Polecam. Obserwuję. Ale kurwa, nie przez U zamknięte. Chcesz, żebym ja dostał ataku kurde apopleksji. Jakiejś. Się zawinął. Ty! Ja! Jeszcze trochę już wszystkich wystrzelam, się problem rozwiąże sam z siebie. Cztery postrzały w łokieć? No szanuję typa. Jaka powinna być minimalna prędkość uploadu do streamowania? Z 3 mega lekko. Minimum. Wdepczę cię w ziemię. Minimum z minimum. Jak chcesz streamować w niskim bitrate, a optymalnie to tak z 5-6 i więcej. Typ się męczył. I jak to się ma przy dobrym 1080p? Znaczy ogólnie to ja niezbyt polecam streamowanie przy 1080p. Szczególnie jak masz jednego kompa. Bo na 1080p to byś musiał ustawić 10 mega bitrate'u, żeby to nie pikselowało. No czyli musiałbyś mieć przynajmniej 12 mega uploadu. I jeszcze brać pod uwagę, że duża część ludzi ci powie:
Bo mi to nie działa płynnie. Dlatego ja generalnie jestem usytasy ze streamowania w Full HD zeskalowanym do 720 z wysokim bitrate'em. Znalazłeś już Foremana? Siema, Alek. Leży tutaj. Oglądam właśnie plany regulatora. Wygląda na to, że główne złącza są w sekcjach 4, 5 i 7. Wspaniale, teraz wejdź do regulatora. Zaznaczę miejsca, do których musisz dotrzeć. Wyzwaniale. Uda tego polowania, Jack. Panie, idź. Idź pan, panie. Wejdź do regulatora ciśnienia. Hello, Lord. Ja bym tam w sumie wolał nie włazić, no, ale jak muszę. Ej, no nie mogę skakać, nie. Kurde! O. Jakie to jest... No nie wytrzymie. No nie wyjdę. Dobra, wyjdę. Szybka zmiana zdania. Czy jakieś trygeny spotkałem? Ta, były. Oje, a to w sumie jest fajne. Jack, dotarłam do archiwów Kriegera. Wchodzę. Nie martw się, zabierzemy się stąd, nim się obejrzysz. Quigeła. Wal, uważaj na siebie. Nie chciałbym, żeby ratowanie ciebie weszło mi w nawyk. Jack, powinieneś mieć Wal, na kompasie weź pierwsze się złącze. wal. Resztę lokalizacji zaznaczę, jak uaktywnisz to. Pa, cukier. Czym się? Zastanawiałeś się kiedyś nad moralną stroną tego wszystkiego? Oczywiście, że nie. Robię swoje i nie zadaję pytań. Nie wystarczy? Ale niektóre rzeczy nie są w porządku. O co ci chodzi? Dostaję polecenia i je wypełniam. Za to mi płacą. To właśnie robią najemnicy. Po to na świecie są najemnicy. Płacą nam za robotę, której inni nie chcą wykonać i za niezadawanie pytań. Ale co, jeśli to jest naprawdę podłe zło w czystej postaci? Czy wciąż można po prostu brać zapłatę i nie zadawać pytań? Jasne, że tak. Dlatego muszą nam płacić, nie kumasz? Ludzie są dobrzy za darmo, ale trzeba im płacić, by byli źli. Tak urządzony jest ten świat. Twierdzisz więc, że jesteśmy źli? Dopóki nam za to płacą, tak. Aha. No to w porządku, dzięki. No, dzięki. Ci naukowcy to prawdziwe dupki. A czego się spodziewałeś? To tylko banda jajogłowych w białych kitlach, którzy nie przepracowali ani jednego dnia w życiu. Według nich jesteśmy gorsi od mebli, dopóki nie zepsuje się jedna z ich wymyślnych maszyn. Po kogo wtedy dzwonią? Dokładnie. Czym się mebli, by cię nie jebli. Idę jednak w tym kierunku. Może któregoś dnia będę miał mały wypadek i wystrzelę kilka kulek w tej cholerne maszyny. Ta, to im pokażę. Co tu się stało? Najlepsza beka, że już przemówił totalnie innym głosem za moment, nie? Też, może lubił imitować głosy.
Wszystko w porządku? Ja? Jaki bydlak pancerzownik. Przepraszam, już zaczyna się. Zaczyna się zamuła. Co jest? Herr Leutnant. Biedne robole, a było siedzieć cicho. Matka, jaka konsola jak z Matrixa. Nie jest to jakieś mega pilnie strzeżone. Delikatnie rzecz ujmując. Kurde, jak otworzę okno, to mi jest za zimno. A jak zamknę, to zaś mi jest za duszno. Wniosek jest jeden. Nie dogodzisz. Kurde, tak mi się pić chce. Ja nie mam picia. O nie. Idzie wycieczka. Takie jeżyki. Co jest? Co tu się stało? Ale typ dostał połowę magazynka i no... robił pozory, także... Szacunek. Granat! Nie, jaki granat? Weź. Weź się. Zgapem od Mexikana. Ja. Czy będzie Far Cry 2? Nie wiem. Jest bardzo długi i bardzo taki otwarty. Się nadaje mniej do streamowania niż ten oczywiście. Blood Dragon. Fajne, ale nie przeszedłem nigdy całego. Tak od początku do końca. Myślałem, że to auto jedzie, a to jest antena. Gdzie tam auto jechać, jak tam woda jest? Nie. Słyszałeś, co tu się stało? Co tu się stało? Nic się nie stało. O, a ja do okna cisnę, mówię, co to tak wysoko? To nie drzwi.
O kurwa. Moździerza mają. Blum. Przynajmniej zdrowo, to trochę jak ta. Jak tężnia. Ej, krótka przerwa, bez przerywania tutaj niczego. Idę sobie na siku zrobić i coś do picia wziąć. Minuta. Na YouTubie se przewiną. Jest taka super zaawansowana opcja jak przewijanie filmu na YouTubie. Miło, że czekał. To bardzo kochane z jego strony. I urocze zresztą. Też. Danger. No to dobra. Dobrze, nie Donger. Co to za dźwięki? A! I. Jaki lujek. Och, Spannung, Lebensgefahr. Ja, Lebensgefahr. Co? Jak to? No chyba cię... Chyba cię gościu boli.
Co oni mają z tymi rakietami? Kurwa. Jeszcze mnie Tak, wszystko w porządku. Kurwa. Jaki save. Idealny. Żyjesz, koleś. Nie no, jeszcze żyje. Słyszałeś coś? Ale co? Co jest? Podoba się umieranie? Tak. Poziom średni. Elo Wojtas, żeby się nie żeby się nie spinać. No elo Grechu, a co wy razem idziecie spać? Lol. Feel sobie gay. Ale Midzieli, to ci powiem, że wszystko tutaj jest na według mnie wysokim poziomie. Bo kiedyś było na zajebiście wysokim poziomie, nie? Z tego wynika. A jeszcze sobie kurwa pogorszyłem. Co do picia? Wodę. Mineralkę. Pozdrow, dobrze. Kurwa. To fajnieś pozdrowił. No dzięki. Widziałeś coś? Widziałam orła cię. Co jest? Tarara. Kurwa. Słyszałeś coś? Co tu się stało? Co to się stanęło? Wszystko w porządku? Zajmę się tym. Żołnierze i żołnierki. Hejże, ha. Siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Jezu, jakie kogobloki. Paradoksalnie, empirycznie. A, okej. Nie do wejścia. Odczytuję w budynku impulsy ciepła. Uważaj, w wielu miejscach grozi ci niebezpieczeństwo. Słyszałeś to? Co? Halo! Jakie halo? Jak halo? Wow, mam 2 karty. Brać go! Typie.
Tak, tak! Nie, nie. Co to było? Niech wasze słowa będą tak, tak, nie, nie. Okej, jesteś w pobliżu pierwszego złącza. Zwiększ ciśnienie do maksimum. Dobra robota. Lokalizacja następnego jest już zaznaczona. Jedna baba drugiej babie wraziła do życi grabie. Ha, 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 żyją i gorzoła piją. No nie, poparzyłem się, serio. Serio, serio? Serio? Widziałeś to? Co tu się stało? Byłeś ślepy, ale teraz przejrzałeś. A. Odczytuję w budynku impulsy ciepła. Uważaj, w wielu miejscach grozi ci niebezpieczeństwo. Jakie mi tu niebezpieczeństwo może? Halo, co się stało? Słyszałeś to? No tak, bo to jest głupie. Halo, wszystko w porządku? Co to było? Kolega ginie, a on się pyta, wszystko w porządku? Rozwalę cię na kawałki. Wszystko w porządku? Tak, zajebiście jest. Jest zajebiście z tym, że nie mogę tego wyrazić, bo nie żyję. Widzisz coś? Kto mnie... O wy kurły. Widzisz coś? Twoją starą widzę na patyku. Zajmę się tym. Kurwa, zabił mnie inżynier. Serio? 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 Chyba serio? Słyszałeś coś? Co to było? Co to było? Hej! Tu jesteś! Oni są słabiutcy. Na szczęście. A ten co, do porodu?
Takie fajne mieli te. Takie fajne będą mieli potem te karabiny całe G36. Jak to się nazywa? G36C? Nie, C to jest ten taki krótki. A oni te takie długie. To takie ci tacy potem opancerzeni, co będą łazili. To chyba będzie jakoś za niedługo w sumie, bo ja jestem tak na pewno za połową. Elo Sakebubu. Na pewno za połową gry już. No szybko idzie. Ej, wszystko w porządku? Mój żołądku? Jak się grało w VR-a, Tati? Odczytuję w budynku impulsy ciepła. Uważaj, w wielu miejscach grozi ci niebezpieczeństwo. Niebezpieczeństwo. Tu mnie ktoś odjebie za chwilę. Słyszałeś to? Wszystko w porządku? No, grasz Uber Soldier. Wątpię. Tam jest! Kurwa. Jak takie wszy. Cii. No nie! Dobra. Jestem na strzała. Jestem na strzała. Jestem na strzała. Czy tam jest kamizele, lelele? Yeah. Ale to mi HP nie zwróci. Niestety. Mam stan podgorączkowy. Ja pierdzielę, Patty, to się trzeba kłaść już chyba. To już jest chyba to. O, tak. Halo? Tu potem przyłazili i mnie zabijali. Nie tym razem. Spoko oglądało. No ja nie mogłem całego oglądać, bo musiałem wyjść z domu, ale tak to bardzo fajnie. A na pewno też te wrażenia są całkiem inne jak z takiego normalnego, nie? To my tam jako widownia ciężko nam stwierdzić. To po reakcjach ewentualnie. Żywiołowych. Okej, jesteś w pobliżu pierwszego złącza. Zwiększ ciśnienie do maksimum. Dobra robota. Lokalizacja następnego jest już zaznaczona. Ach, ta para jest tak gorąca, że można by się upiec. Ła! Ła! Dobrze, to nie będziemy przez nią przełazili, no. Skoro aż ła! Właśnie, jak można się upiec, no ugotować? Zaparzyć się można.
Jaki to ma ogółem sens? Ja tu to zrobiłem. Jestem na miejscu. Drugie A. złącze na 100%. To było drugie. ostatniego jest już A zaznaczona. wyglądało identyko. Jaka beka. Jaki prank. Nie mam takiej karty, ale niebieskiej. No to już tu nie, bo para rara. Wszędzie para leci, no. Podupione. Kurwa, trzecia karta. A to już ci tacy bardziej dojebebani. Got it. Nie, potrzebuję iść tu. A, swędzenie uszne. O Jezus. Przyczyna wielu bolesnych zgonów w grach. Takie są fakty. Kaj to było? Tukej. Jaki typiarz. To powinno wystarczyć. Widziałeś coś? To on! Chcesz więcej? Widziałeś to? A może ja właśnie chcę mniej. Co tu się stało? Koleś! Lol, jaki piruet. Hej! Żryj o... Teraz cię to! Wszystko w porządku? Tarczowniki Roya. Tarcza szmato. Chwila, moment. Spokojnie. Chowasz się! Hehe. Ja się chowam? Jak ja się nie chowam? Jak ja się nie chowam chyba? A. I larmo narobiene. A jak te zombie, pamiętacie, gadały w postalu? Żryj kupę. Żryj kupę. Gdzie on uciekł? Jak ja chyba nie uciekam. Gdzie on uciekł? Siema DJ.
Wypłoszyć go? Jak oni mnie chcą wypłoszyć, ciekawe. Wszystko w porządku? Ja! Wypłoszyli. Pato. Kiedy dotrzesz do panelu sterowania, odwróć główny przepływ. To spowoduje potężną kaskadę i Panel zniszczy rdzenie regulatora. sterowania. Wierzę ci na słowo. Oczywiście, że nie. Robię swoje. Słyszałeś to? Tam jest! Wszystko w porządku? Siema Jarzyna. Ze Szczetina. Aliancki demon. Ta gra jest 2004. Świetna robota, Jack. Zjadło główne zasilanie. Wchodzę do archiwum. Wyjdę jednym z szybów wentylacyjnych. Aha, Powinnam cię odnaleźć po drodze bez problemu. rozumiem, że to tak właśnie Zostań powinno przy mnie, działać. nie nosa i czekaj na mnie. Wreszcie sugestia, z którą mogę się zgodzić. Jestem naprawdę dobry w staniu w miejscu i czekaniu. To tak powinno Widziałeś działać, coś? że się rozjebało wszystko. Widzisz coś? Co tu się stało? Fajny system. Max Payne'a już przechodziłem. Wszystko w porządku? Tak, jest zajebiście. Coś widzicie. Jest dobrze. Kurwa, nie ten granat. Hej! Wszystko w porządku? Ej, co to było? Chcesz spróbować? Co to było? Kurwa, nie wiem, no. Może walka jakaś trwa, ale tak... Sugestia tylko. A co to było? A co to było? Kiedy przechodziłeś? O, dawno. Ty kurwa gnoju. Muszę minimalizować i czat przewijać, bo przewijanie rolką w górę roluje mi czat. Roluję blanta na backstage'u, jakaś soda, jaki juice. Chcesz ogrywać wszystkie Far Cry po kolei? Nie. Co ty? Nie chcę. Te nowe mi się w ogóle nie podobają. Do trójki ewentualnie włącznie. Wynoszę się stąd, Doyle. Zobaczę się z wami na I'm zewnątrz. getting out of here. No to kurwa zrobiłem. Jack, słyszysz mnie? Jack! Tak, słyszę. Bunt. O co chodzi? Jack, pełno tu trigenów. Bunt Wygląda na Sowieków to, że małpów. Nie tylko zwierzęta, ale i ludzi. Zostań tam, gdzie jesteś. Nie przychodź tu, to zbyt niebezpieczne. Co to? Doyle, co masz zamiar zrobić? Nie możesz jej tak zostawić na pewną śmierć. Nie mamy zbyt Te wiele opanowanie w opcji. głosie Jack, tego to typa. diabła, ona jest na drugim Legendary. końcu Poprowadzisz mnie do niej? wyspy. Mogę spróbować. It is legendary. Żeby skały srały, to on zachowuje ten półśmieszkowy ton.
Czy mógłby pan podpisać tą petycję? Czy angielska wersja jest też taka ekspresyjna w wypowiedziach? Nie, angielska wersja jest... Angielska wersja jest spoko, jest normalna. A to tutaj jest taki trochę kabaret. Trochę. Więcej jak trochę. Cabaret. Willkommen bienvenue. Ta para jest tak gorąca, że można by się... Fremde, étranger, stranger. Glücklich zu sehen. Tam, tam, Tak, tam, słyszę. tam, O co tam. chodzi? Jack, są noty trigenów. To dobrze wyszło. Wygląda na to, że mutowali nie tylko zwierzęta, ale i ludzi. Happy to see you, bleibe reste stay. Doyle, co masz zamiar zrobić? Nie możesz jej tak zostawić na pewną śmierć. Nie mamy zbyt wiele opcji. Jack, do diabła, ona jest na drugim końcu wyspy. Poprowadzisz mnie do niej? Mogę spróbować. W porządku, ruszam. To koniec dla ciebie, koleś. Secret passage. Chcesz trochę? A masz. Już po tobie. Postanowiłem im troszkę pomóc, jako że są słabsi. Ta Nie. para jest tak gorąca, że można by się upiec. Udupić, para nie piecze, idą parzy. Ty stary, łysy ciulu. Ach, te wybory w tych grach. Ach, dobrze. Zawężony. Na to liczyłem, szczerze mówiąc. Kurde, tak mnie swędzi ucho, że masakra. Jak oceniam umiejętności Bonkola w Gothicu 2? Nie śledziłem tego wystarczająco pilnie, aby wydać taki osąd. Na pewno sobie doskonale radzi. Pa para pa pa para pa pa para pa. Masz przerąbane, koleś. Mocne słowa jak na trupa. Ty wesołku, ty. Za wszelką cenę. Co jak małpa. O kurwa. Jaki miglans? Zajmę się tym. Tak, tak! Chcesz więcej? Proszę bardzo!
Chyba nie. Siema Barwinek. Welcome to Calvary, old chum. Welcome to Calvary. Czekajcie, bo mi coś... O! Takiego widziałem, taką plamę lewym okiem. To był Mroczek, jeden z braci. Nie wiem, czy Marcin, czy Rafał. Obie opcje jednakowo straszne. Czekajcie, tędy wyszedłem, tu my włazili. Musi być coś... Ja, no są małpiszony, są. Some of them. Nowy... No jaki bug. Aha. Nie! Kurwa. O kurwa. Dobra, ja w tym momencie zakończam epizod numer chyba 3, bo mi się już oczy zamykają. Także 3:35. I moi drodzy, oczywiście sub i dzwoneczek i łapeczkę w górę. I myślę, że gra jeszcze tak... Kurde, nie zostało jakieś to... 3 odcinki może będą jeszcze, tak, znaczy jesteśmy za połową na pewno. To ciach bajera. Dobra, moi drodzy, ja spadam, wiecie, bo mi się kurde kleją oczy. Dzisiaj zmęczyło